acéphalalgie. Celui qui garde dans la foule un éternel isolement, et qui sourit quand il refoule un horrible gémissement. Celui qui s'en va sous la nuit, triste et pâle comme un linceul, gesticulant, la tête nue, l'œil farouche et causant tout seul. Celui qu'une odeur persécute et qui tressaille au moindre bruit, en maudissant chaque minute qui le sépare de la nuit. Celui qui rase les vitrines avec de clopinants chaos et dont les visions chagrines sont pleines d'ombre et de chaos. Celui qui va de havre en havre cherchant une introuvable paix et qui jalouse le cadavre et les pierres des parapets. Celui qui chérit sa maîtresse mais qui craint de la posséder après la volupté traîtresse, sa douleur devant déborder. Celui qui hante le phtisique, poitrinaire au dernier degré, et qui n'aime que la musique, des glas et du diazirel. Celui qui, des heures entières, comme un fantôme à pas mûne, escorte jusqu'au cimetière des enterrements d'inconnus. Celui dont l'âme abandonnée à l'étortillement du verre, et qui se dit « L'heure est sonnée, je décroche mon revolver. Cette fois, je me suicide. À nous deux, pistolet brutal. Sans que jamais il se décide à se lâcher le coup fatal. Cet homme à la céphalalgie, supplice inventé par Satan, pince au feu de l'enfer rougi qui mord son cerveau palpitant.